Okay. Okay. Ready ka na? Ready na. 1, 2, 3, go! Parang nahuli. Kasi pa na. Pagka sumilip ka, medyo kumanyang ka. Sumilip ka. Mamaya ikaw din. And go. Yeah, it's okay in the moments when my good times start to fade. Sige. Yan! Kuha. Sige, ganun kalapit mo. Sa akin, ikot ka. Sorry. Totoo. Wait lang, kailangan ko tumingin sa'yo. Tingin ka sa camera. And go. Yun on? Me smile. Teka lang ha. Steady. Ang ganda nung araw, sayang. Okay na. Okay. Okay, from the top. Teka, sige nga. Try nga na. Release nga. Ayun, then? Hindi talaga. 1, 2, 3. Okay, lean over, closer. Lapit. Wait lang ha. Okay. Ako yan. What the? Lapit. Okay. Steady. Oh, and sayaw. And go. Oh, ikot. And then balloon. Balloon pa. Wala nang balloon eh. Yeah. May tao pa eh. Bagalan nyo lang ah. Bagalan nyo lang ha. Medyo... Pwede rin. Kasi normal lang. Ready? Medyo. Ano ba ito? Tingin sa isa't isa. Smile. Bato. Bato! Parang dapat nakasumunod. Mali.